Иза вайн лууш дерг хӀун ду къамелехь? Хьо хьайн зудчуьнца дика мел хили, АллахӀ Делан омран мутӀахь хуьлуш ву хьо, Дала хьайна тӀедиллина кхочушдеш ву хьо, да, цхьа сонта кхетам бу-кх вай. Вай нахана юкъахь гӀарабаьлла, кхечерг бу бац ца хаьа суна кхечу къаьмнийн. Зудчун куьйга кӀел водарх Дала ларвойла хьо цуьнца дика хиларх, хӀан-хӀа, Дала ларвойла хьо кӀилло валарх, эсха валарх. Амма хьайн зудчуьнца ловзар, бегаш, забар, хаза къамел, хьайн доьзалехь хьо дика хилар зудчун каравахар ма дац. Вай хьалха дӀадаханчу хьехамехь дийцина, и стаг лакхара мел ву. Зудчун лакхара вуй, цуьнан дош лелаш дуй. Хьайн дош хьайн хӀусамехь ахь лелийчхьана, ахь аьлларг чекхдолуш далахь, хьо оцу кертахь, хьайн кертахь, хьайн хӀусамехь хьо дош къобалдеш валахь, хьан дош цигахь лелаш далахь, хьо цхьаннега кара а ца вахана, хьо цхьаннега эза а ца хилла. Амма нагахь санна и дош хьайн лелаш доцуш, и хьайн дош чекхдолуш доцуш хьо куьйга кӀел ваханехь, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: АллахӀ Дала цкъа а декъалвийр вац и стаг, зударий куьйга кӀел вахана волу. Куьйга кӀел боху цигахь лууш дерг хӀун ду? Шу кхетий цунах, лераме вежарий? Куьйга кӀел вахар дер ду, мел долу хӀума зудчо аьлларг чекхдолуш, цо аьлларг бен хӀусамехь, ахь цхьа а хӀума а ца деш, цициг санна лелар стаг. Зудчо дӀааьлларг дерриге дош ду, къамел ду зудчо, хьайн корта бар боцуш санна. Иза ду каравахар, кӀел вахар. Амма хьуснул муӀашара, цуьнца догӀуш йолу гӀиллакх, хьайна цунна кечвалар, ахь цунна деш болу бегаш, забар, безамца къамел, вай, и ша дерриг хьоьга Дала де бохург ду. Хьуна Дала тӀедиллина долу важиб дерриг ду иза. Вайна тӀехь дерг ду иза. Вай, и мел гӀо хилча, вай дика хилар. Хьуна Дала деллачух ду. Хьуна Дала деллачух ду. И сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга ала ца аьлла тӀаккха: «Иставсу бин-ниса». Оцу зударша ша весет до шуьга, яъни шегара весет къобалдийша аьлча санна дика хӀуманца царна. «Фа иннал маръата хуликъат мин дилъин». Адам пайхамар пӀенда хьа а баьккхина, оцу пӀенданах кхоьллина ю шуна и зуда, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Ва инна аӀважа шайъин фид-дилъи аӀлаху». Оцу пӀендан уггар гома меттиг буьхьиг бу-кх аьлла, ахьа и пӀенда хьалаьцча, буьххьехь ма буй и гома. ХӀунда? Коьртехь бохург ду иза. Зудчун амал бохург ду иза. Хьо нагахь санна и нисбан волахь и пӀенда, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кагбийр бу ахь иза. И нисбан а ца гӀерташ Ӏад битахь, ша ма-барра гома буьсур бу иза. Юха боху: «Иставсу н-нисаа хайран». Ша оцу зударшца весет до шуьга дика хиларш цаьрга. Иза вай бохург ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу маьӀнанца аьлча, оцу зударшца дика весет къобалдар тӀедуьллу ша шуна. Шегара весет къобалдайша, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аша весет дайша шайн зударшца дика хиларца, хаза дош аларца, хаза къамел дарца, кӀеда-мерза хиларца. Шу мел чӀогӀа уьш нисбан гӀертар, уьш вайга тера бац шуна. Вайга тера уьш муха бу? Зудчух хьо муха кхета гӀерташ ву? Вай санна уьш хила беза аьллий? Зуда зуда ю, стаг стаг ма вуй. Зуда муха хир ю стагах тера? Бакъ ду, хьоьга тоьхна къаталур ю, хьоьга оьшуш тоьлур яц летташ, хьоьга етталур ю, хӀан тӀаккха? Лета везаш вуй хьо ринга юкъе ваьлча? Вац дайкъа. Изан и зуда зуда ю, стаг стаг ву. АллахӀ Дала хьуна тӀедиллина хьайн важиб ду, хьайн важиб кхочушдар хьуна фарз ду, хьуна тӀехь ду. Хьайца и вон елахь дика хилар иза суннат ду, хьо цуьнца дика хила везар иза важиб ду. АллахӀа фарз дина долу омранца тӀедиллинчух долу дела. Иза зуда вайх тера яц иза. Хьекъал вайчух тера дац цуьнан. Ойла вай санна ца йо цо. Йижар вайчух тера дац цуьнан. ГӀаттар вайчух тера дац. ДегӀан меженаш вайчух тера яц цуьнан. ЦӀока цхьаьна яц цуьнан вайчух тера. Юьхь тӀехь яц, вайх тера цхьа а хӀума дац цуьнан. АллахӀ Дала ша кхоьллина халкъ ду иза. Стаг стаг, зуда зуда, иштта кхоьллина ду АллахӀ Дала. АллахӀ Дала кхоьллина долу цуьнан халкъ ду вай. Стаг стаг волуш, зуда зуда йолуш. Массо а хӀумангахь хилаф ю иза стаг. Стагана массо а хӀумангахь бӀоста ю зуда. Юьхь тӀехь бӀоста ю иза. Мекх дац иза. Маж яц иза. Меш тӀехь бӀоста ю. Церан охьа ца эга, вай охьа эга меш ду кхолла. ЦӀоканца бӀоста ю иза. Стеган цӀока ворхӀ ю, зудчун кӀеда ю. ДегӀан цхьанне меженца вайх тера ю иза, яц. Чоьхьа кийра буй цуьнан вайх тера, бац. Иза ойла а яц цуьнан вайчух тера. Вай кхетар дуй зудчух, кхета ма деза, дац дера. Зуда кхетар юй стагах, кхета ма еза, яц дера. ХӀунда аьлча и стаг воцу дела и зуда, хӀара стаг зуда йоцу дела. Вовшийн кхетар вайн тарлуш дац. ХӀунда аьлча муха кхетар ву стаг зудчух, кхета ма везара, зуда санна хуьлийла юй ойла цо йойла дуй? и санна ца хилча, цунна хуийла ма дац и цуьнан ойла. Иза вайх тера яц и, تماما بأكملها, шен дерриг кхачам санна, зуда зуда ю, стаг стаг ву. Иза вайх тера и йоцу де бӀостаналаш дукха хуьлу вай цуьнан. Цундела элчано, Ӏалайхиссалам, весет до вай, цаьрца дика хиларца, цаьрца мегаш хиларца, цаьрца кӀеда-мерза хиларца, цаьрга безам бийцарца. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна тӀедехкина весеташ ду. Цо шен хӀусамнаношка олуш ма хилла. Царна вай уггар дукха хир долуш долу, баха дезаш долу дика хӀуманаш, кӀеда-мерза хилар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнаношка дӀаолуш ма хилла шена еза олий. ХӀун ду хьуна и аьлча? Вай хӀокху ислам динехь буьтуш битта цхьанне хӀуманна тӀехь магийна дац АллахӀ Дала. Сий долу Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьтуш уггар сийсаза хӀума йолу де. Цхьана меттехь магийна вайна. Зудчуьнца къамел дечу хенахь магийна вайна. ТӀом бечу меттехь тӀамехь кӀелхьарвала а магийна вайна иза. Хьайн дегӀ кӀелхьардаккха, сий кӀелхьардаккха. Зудчуьнца хабар дуьйцучу хенахь магийна вайна, нахана юкъахь барт бечу хенахь магийна вайна. Иза цигахь хӀун буьтуш хир бу? Зудчуьнгахь хьо еза бахар, хаза къамел цуьнга дар, хьуьлла стигалахь болу бутт хьуна белли-кх ас, ахь муха лой, хьан баций? Ала хьуна хӀун хир ду аьлча. ХӀокху дуьненна мел долу хӀума сайн долахь далахьара зуда хьуна дӀалур дара-кх ас. Хаза къамел. Вай дуьйцург ташбихӀ ду маьӀна далош. Делахь, ахь хьоьга дало и къамел. Хьайна ма хетта, хьайна ма тов. Хьоьга дийцало и къамел. Вистхила йиш йолуш ма ву хьо цуьнга хаза къамел дан. Иза хьайна и кӀадвеллехь хьо цунах, цуьнан гӀиллакхаш хьайна ца дезахь, цуьнгахь хьайна хаза долчу хӀуманна дуьхьа. И хаза долу хӀума хьаэций хьайна цуьнгара ца дезаш долчу хӀуманна къурба бе боху вайга Дала. Шуна нагахь санна иштта хьал далахь, тӀехь ша дика дийр ду, АллахӀ Дала зе дойуш ма дац ша де аьлларг дича. Вайн дац, хьалераме бусалба вежарий. Вай дац шуна, хьалераме бусалба вежарий. Цхьанне хӀуманна хьалха цхьа цӀака валар и дуьйцуш, вай вешан хила безаш болу нийса некъ буьйцуш ду. АллахӀ Дала хьуна, суна, вайна къонахаш стегарш вай билгал ма даьхний: «الرجال قوامون على النساء», зударшна тӀехь шу лакхара дина ша, иза хьо лакхара хилчи, лакхарниг ша лахара ву бохуш, охьатаӀаве бохург дац иза. Иза хьо Дала хьалаайбина хилча, хьайн хӀусамехь дош леларца, кхидолу хӀума хьайниг хьалха даккхарца, къонахчу къамел, къонахчу гӀуллакх хьалха даккхар, зудчул хьалха хилчи, Дала хьо оцу хӀуманца вазвинехь, иза къонахчунна тӀехь ду шен куьйга кӀелахь долчунца кӀеда хилар, мерза хилар. Дала вайна тӀедиллина иза. Къуръан чохь аяташца, сийдолу Элча, Ӏалайхиссалам, шен хьадисашкахь, вайна цаьрца дика хилар важиб долуш. Цара хьо дика волуш ша хьоьца уьш гӀо хилчи, и са деттар деза хир долчу суннатах долуш. АллахӀ Дала кхин цхьа а хӀума оьшуш дац-кх уггар хьалха къонахчо шен дагадаийтичхьана, ша дечу хенахь Делан дуьхьа дара. Амма АллахӀан дуьхьа хьайна и даций, АллахӀан дуьхьа хьо дика хуьлуш ваций цуьнца, тӀаккха-м лахара ю иза, эрна ду иза. АллахӀан дуьхьа а доцуш хьо зудчуьнца дика хуьлуш валахь, иза хьан дика хилар хьайн амалца ду хьан иза, хьуна Делера мел хир болуш дац. Амма Делера меле са а туьйсуш, вешан ялсамане лууш, Делера йоле са а туьйсуш, цо деш долу хьуна халонаш, халахетарш хила мега хьан къиношна хьуна геч.